Machita namakrotmani Kaizer Chiefs ine-transfer strategy entsha. Strategy asifani ne-Sundowns, asifani ne-Orlando Pirates. I-Sundowns ine-strategy sayo se-transfers, Kaizer Chiefs ayikwazi ukukhompyutha nalondo. I-Pirates ine-transfer strategy sayo, Kaizer Chiefs ayikwazi ukukhompyutha ngala hlobo. Kaizer Chiefs ngoku iwethethwe nguNabi le bayise Kaizer Chiefs ifumana i-strategy se-transfers esiqale ngoku le season saqhubeka beyond esizonceda Kaizer Chiefs ukuba kusema ikhompyuthe noMamelodi Sundowns noOrlando Pirates, and kusema ndiqhobela idlanza Kaizer Chiefs. Esi strategy ngathi sizosebenza. Before sizongena apha ndichaze ba kusejonga uNabi utheni, and then ke mina ke ndama la ujonga ba okay strategy sisebenza njani, and kuse Nabi ndilo thetha ngayo kanye iqhobela idlanza Kaizer Chiefs intswembula idea sawungena khona manje bafethu. So bafethu yani ngalibala usupport channel shanje ulike, andicela marani shaye ulike okanye ushaye subscribe if eqala udibana le channel. Nazathi Nabi ne-Kaizer Chiefs before Nabi Kaizer Chiefs kudala isokola ki-transfers. I-transfer market kudala i-Kaizer Chiefs iminyaka ibholishwa i-Sundowns noOrlando Pirates. Chiefs ibingakwazi ukukhompyutha ne-strategy Sundowns. Sundowns strategy sazo biyinyuku zi-offers ezenzayo. Bayise Chiefs kanye Pirates, Chiefs ne-Pirates bezifuna iplayer. I-Chiefs mhlawumbe bizo offer 5 million, Pirates mhlawumbe offer 5 million kanye 7 million, Sundowns ithi 20 30 for a player one. And Sundowns okuyenza lo ayiyeki jo. And ne teams za-PSL ke ngoku zayeka ufuna ukuthengisela i-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates. Wese Kaizer Chiefs ngoba inoni i-Sundowns vele yatshintsha i-market. Bakuse ngoku i-players i-club owner zivele zizithole bakuse i-player so i-team andithi iMaritzburg United ithengisele i-player Sundowns, then kuse le player Sundowns ibhadale 25 million. Londo iviwa yenye club owner lo bakuse yo Sundowns kusebhadale 25 million for club team, sela team fune 25 million next season. Okay, i-player le club yale owner play intswembu, then kuse kuthi gqi Pirates ne-Chiefs kanye qala ukuthi gqi Chiefs kusejonga ifuna le player, and then kuse ibuze kusela owner bakuse okay ya ithini offer yenu, mhlawumbe Chiefs ithi 8 million kanye 9 million. La owner qomba hayi izawulinda i-Sundowns, ifuna i-Sundowns ukuze i-Sundowns kuze kuse ya Sundowns izathi 20 kanye 25 million. Chiefs yanyanjalo ngoku Chiefs okizama iminyaka jo kuse imarket yangoba we-Sundowns yangoba we-Sundowns kuse in terms of imali ibeka phansi table shayo. Pirates yona isenza ngendlela zayo engazicacisiyo zaziwa yiyo. Pirates kuse indlela yayo bafika manje indlela yayo yaziwa ngaphakathi pa Orlando Pirates. Ispana phansi kwe-carpet Orlando Pirates yenza le ndlela yenza ngayo, but kuseya khona baziyo i-fees izibhadalayo aziveli kangako, plus ne-contracts aziveli, neminyaka kuse i-players ezisayinwayo Pirates ishaya into zayo under carpet, ishaya imthulamsindo Orlando Pirates, but ke kuse iyasebenza le way yayo. And Kaizer Chiefs ayikwazi usebenzisa ezo way. Nazathi Nabi yowathini bafethu and Nabi njengoba le way meqoma yo tsumla idea manje kuse suchampisa bangava yabo mara ke sethithile uNabi akakwazanga sewufihla le maybe kusejonga mekhona iba makayifihla ndiyazi kanti kule quote kanye kaNabi, then kuse akathethi yonke iway mara kuse mna ndina expand ndazithola okay kuse uNabi ithini le plan kanye. So i-transfer strategy Kaizer Chiefs izenayo le engafaniyo ne-Sundowns ne-Orlando Pirates. Ithi le headline say we have a new strategy utsho uNabi ki-Diski Times. Uthetha ne-top journalist apha futhi uLawrence Collar. Ithi kuse intro opening yale way Kaizer Chiefs head coach Nazathi Nabi has revealed that the club have a new transfer strategy where they will look more for players outside of South Africa. Uzithole Chiefs decided bayise ngoku izojonga players ngaphandle, mara kuse not foreign players, i-players is South African. Chiefs kuse grand ibone enye market ngoku
ngoba yinoni iyasokola iclub ekuse azifuna ulawe ethengisela iKaizer Chiefs kanje yasokola ethengisela iKaizer Chiefs utshile futhi unapha mzongena icoach zakhe and Chiefs ngoku ibone enye icebo ngo ithole enye market bakhe jonga operator kule market kanti kula coach kanapi uthi unapi we know the competition it's hard to sign players from other clubs in South Africa for us so we need to change our strategy and we have a new strategy in management for that uthi it is not for me to talk to you about it it is not for me to talk to you about it abongo afuna uvela ngoba lisend isithole mina okay uthanga lo napi we have a new strategy that we are working on after this window we will maybe look outside another country for other players so skipani apha fit napi kuse liwetha ngayo uthini liwe iqala ngongoko Thabo Cele umzekelo Thabo Cele plus khona players Kaizer Chiefs yazifuna ngongoko for uJune and kuse strategy C1 is Chiefs sign Thabo Cele umjita suka phi suka Orkani player South Africa and iselewe is players ayizu affecta ilawe i-foreign quota isazi i-foreign quota ku-PSL ithi ba say players kufanele zibe na 5 foreign players but say Kaizer Chiefs athi players ngaphandle but is South African so lo way azu affecta i-foreign policy so Thabo Cele nangu kuse umjita okodlala Orkani isemncane ngathi wase teenager umjita wadlala ePortugal modlala nase Poland wadlala nase Russia bedlala eRussia ngoku wahamba kule team yase Russia wachayisa i-contract yakhe nale team waza phi Kaizer Chiefs and kusela team yona ayina way bayisijonga ifuna usokolisa ayina xesha layo bayisejonga uya kuyiphi club eSouth Africa ba okay yajonga Kaizer Chiefs sifuna uthengisela Sundowns okanye sifuna ukwenza ilawe i-deal Sundowns okanye Pirates eza teams zaOrlando azinalo way zenza transfer deal qha zona Thabo Cele nawo sibona Kaizer Chiefs ngongoko kuthiwa ikusentoni ifuna iplayers ezi-2 South African players ngisedlala Orlando amajita again benthethe ngalamajita pha kweveki sipheleyo Kaizer Chiefs ifuna ezi players ungajonga le video kule timeline le channel siphephelo sithole plus no Luke Leroux i-headline yala video nithepana Kaizer Chiefs targeting 2 bafana midfielders I think central midfielders so le way izavaya njani Kaizer Chiefs according to i-stats esavelayo ngo-2023 which is kusebeya ngoku leyo bakuse Orlando kukho ii-players ezi-almost 200 ezinayo South African citizenship ezinye kuse amajita zangazalwa South Africa ne but iseba nabazali ba-South African maybe they time like only this is South African so it was over 200 as players zipha Orkani then kuse amajita since kuse umuntu unayo citizenship eSouth Africa nomzali South Africa but se abanye babo bamkabi bancinca PC okanye kuse umuntu uzalwe England okanye kuse Portugal but kuse umzali wakhe South African so kuse umuntu eligible for kuse non registeriswe i-team lapha South Africa as if i-local not as a foreigner so napi thetha ngalo way ngoba iseJohn Chiefs izawutargeta la market and say market enkulu leya and kuse Kaizer Chiefs izawubenefita ntswemi kulo because isayinoni eza players sethana player dlala Orkani and kuse Europe ikwenye level iphambili South Africa in terms of say football development ne quality of football ne professionalism so Chiefs athola equality players if kusejonga via grand way yayo but show Sundowns na izayibona le way because napho chambisile ne-Orlando Pirates izawuzama but Kaizer Chiefs iqala bakhijonga izawucompete pha nayo kuzoba lula for bathi semayicompete pha kule market imizekelo kuse i-players kuse ezi-Orkani kuse amajita ndingawachaza apha phofu kuse ithi nale way the source apha ithi bakuse most of these players are in Portugal, Spain, Netherlands, England, Denmark, Sweden and France jo nangumzekelo ayanda sishuba attacking midfielder umchana uTwembu blind umchana iwazalwe eBelgium but kusejonga umzali wakhe uAsana Sishuba wase Cape Town umchana ebidlala naseFrance ke-Lens and sengoku ngathi dlala eItaly futhi quality player and then enye nguBoyipelo Mashego na 19 wazalwe eJoburg wahamba bese waye Germany na 13
enye nguNkanyiso Shinga. Shinga udlala ePortugal usuka kilanduza kwilawe KZN Academy. Elandelayo nguSiyabonga Ligenza, 19-year-old striker, England. Wazalwa England umjita, umama wakhe South African, tatakhe waseGermany. Nganomnye apha Simon van Duvenbeen, striker esikhulu, wazalwa eNetherlands umjita, tatakhe South African, na-20 striker umjita. And then nansi player uKenan Aya, malisemjita seyibuyile ngoku SuperSport United umtshana. Wazalwa eJozi, wahamba waya Orkant eSweden ena-11 or some shit like that. Buyile ngoku SuperSport United. In SuperSport ivele yamthola nje umjita. Khange compete ne-Chiefs ne-Sundowns ne-Pirates for la player. Ivele SuperSport yambona Orkant umjita yamsign. So Kaizer Chiefs izobamisa strategy ke ngoku. And isele way inibone ngathi excited nje. Man excited for about say noni i-top teams of South Africa zokwazi ukukhompita grand bayisejonga i-Sundowns kuse ivuthe, Orlando Pirates ivuthe, Kaizer Chiefs na ivuthe, ileague yethu izoba bhetera ngelo hlobo. So kuse Kaizer Chiefs liqhwabele idlanza ngale strategy and kusenoni ngase iphumelele shem. Ninqwenela impumelelo for about senoni ileague yethu mayibe grand. Izokhompita zonke zoyi-3 i-top teams zibe top, kungabikho enye kuse ngathi bone kuse I compete grand man. Bafana bafana ke ngoku uzo improve ke ngoku. So kuse unaphi urevelele base Kaizer Chiefs nesi strategy. So khangela players ki market ya Orkans, ninzi players kuse is South African is eligible for South African citizenship is Orkan. The report it says close to 200 zibhaya nje, and isesekhona nezincane ezinga discoverishwa futhi isadlala ku under 16 under 17 Orkan izovela esikhathini sayalo ezininzi jo. So Kaizer Chiefs ne strategy sintsha xa noba fethu ngale strategy nina kufana Kaizer Chiefs izo succeed. Mina ngicefana strategy esigrand masiboneni. Ingalibali support channel bafethu kanje ulike anicela imaranda ngo KFC kanzeni shaya ulike okanye if eqala udumana channel ushaya subscribe. Watch bafethu.